Pe wa daktari ento ticwa mere me timo ngo? Me poyo wi in wek in icinen ladirone nyo ngat ma tye ki ngec matut i kit me gwoko yotokom ma megi. Tin wamito neno pingo pire tek tutwal me gwoko, lwoko ki bene me loko late bongo mapat. Jami mogo ma wan pola kare walwor lok iye. Lok me late bongo lokke pe jwi pi loko ka maleng. Kigwoko nining? Wan weng wangeyo ni Pol dano pe tye ngat mo keken ma keto late bongone ka maleng. Ilwoko ki romi kwija, imoyo bene romi kunu, two bene ki kunu, ka ikelo ka maleng. Ento kome ludirane tye ka wacce ni, Gin bongo ma waruko ki iye, late bongo, kono vest, kono in kilega, kono in curuwal, gitye ka wacci myero iket ka maleng kit ma producer wa oketo cal eni i ceng woko, pien ceng ma ryeny eni konyo neko germs ma mogo ca okene ka in imoyo boni i ot. pe obuto maber. An tam ma mega tye wacci ni ka calo itye i dye kal ma nongo dano dwong, tenants dwong calo kit me tito ni, iromo moyo ne inge gang. Waya mukene iromo nongo ne gang. Ki bene dong waya mukene tye ma kicato anena ki i supermarket ma dok pe eni ma nongo kitweyo i kom yat-ti ba, tye portable. Itingo atinga icibo i tok ot-ti kuma ee, icibo bongi ni iye two maber. Jo okene ma gibedo i flat dok gibedo kwede. Weko dok nongo pe iketo wayani ka maleng ento nongo pud at the end of the day ceng gire pud tye mako bongoni pien kitye ka wacci ni bongi late bongo en aye the most important bongi part pola kare dano pe loko iye dong kicayo be pe kitamo pire ento late bongo en aye gwoko leb mo lwongo ni privacy ma megi kilega, vest, ngo so pire tek mada ni obed maleng Dok otwo bikano maber i bedroom nyo i bathroom ka ma wan waweko bongi two iye ni, ngic, col, en aye kitye ka waco ni microorganisms bene dongo iye. Ka ce dong rac dok rac dok rac nyo in pe iromo kelo ciwali ka two woko, kitye ka waco ni iromo goyone. Ka otwo ni weng i bathroom, ting ciwal igo. Dok bene kitye ka waco ni tutwale wan mon, wa wun co bene, Ruk cuwal underpant ma tye cotton pien kiwaco cotton dok ka i sweating yamo donyo iye maber. Polyester dong ka i sweating dong pe donyo nyo en lakwede eni ma dong wegi slay queen dong giruko eni ma nongo tye ki string keken ni kilwongo ni ngo? G-string. String ego ni pe mako adik maber Pe pe konyo i kit me sweating maber pien nongo pe tye pe omako jami maber. An awaco ni lokke tek ento myero agam. I kit me yero late bongo bene tye ni imito late bongo ma kining kombeddi kiwaco ni myero kiruk en ma cotton ni. Me acel konyo me konyo kit ma nongo gwokgi ki cilo mogo ma nongo tye absorption gi ni bedo tye ci pire tek. Mistake mogo ma wan watimo gwake ma pud pe ibino en aye an aneno ni kin mukene bene kare moni ma an atye i gang kwan na ape ki sponge wi po awaci I keep on telling my funny stories of school an ape ki sponge ka acito alwok gin ma myero sponge me lwokke eni lajwa komi an ape atye kwede moo me jwayo komi an ape kwede an alwokke ki curwala ba ento kiwaco ni eni pe ber koma pe lony. Ento loyo nono ka moo dong pe twak ijwayo ki. Ci, those are just scenarios ma timme. Ento amito wacci, curwal wa co bene kiwaco ni curwal pe iruk curwal mading tutwal. Wiya po yang ma wadongo adonga nongo an omegina kiwilo igi underpant. Ento kunyo nongo pe ineno underpant dano weng dong co weng dong ruko en adongo eni boxers ni. An aparo ni yang ayang nongo nen calo kiminiwa waruk wek dudwa pe ogine wek biye pe ocwer dudwa pien nongo giding manok. Man koni da. Kor onongo gitye cotton pat mako dano maber jami weng nongo tye ka maber. Boxers bene tye ki nini ma gibeco ento myero ilub boxers mene ma tye ento bene awaco dano wai ka wutye ruko boxers pe wuruk second hand kit ma Museveni owaco ni Manyen i dukan tye mabeco ni Dok pe iruk ma romi, ka dok iruko malac tutwal pe dok pe ber ko, pe gwoko jami maber. Dong lokke tek awaci ni mito jami ma wan wakwanyo, vest, cural me iye, kono gin ango gini, obed ma pore. Wan macalo mon, kombeddi dong pola dano pe giruko pete. Giruko gin ma kitye lwongone ni bikers. Lagol cural mon macol ma dano weng tye kwede ni. Ineno calo kipoko me nono. Adek neno weko pa ito taxi ki itye wot i town Kampala we neno calo kipoko me nono waci mon weng dong obed kwede kono orukke ki ning kono orukke ki ning ituko neno mere bongo macol nongo wiye tye woko. Gini ber ci rac. Ka berne tye ni in such a way ni ka dako oruko tetei. Ma ca okene yamo tye madwong adada, itye wot adada, ca okene yamo romo it ilo teteyo malo. So ka iruko peti ma yamo oilo teteyo malo, yamo jami weng obineno, peti obinen, cuwal bene obineno. Ento ka yamo oilo tetei, baika macol enoni nongo oumo jami weng tye maber, gin mo keken obineno Ci dong ngat bleaching otime kwede ki ni? Ento kitye wacci ni baika eni bene dok pe ber tutwal pien mako komi ni tit ma tight. Aya, no there is no space me ngo, me aeration, me sweating ki ngo gi. Pola kare ca okene nongo pe tye cotton tutwal. So in the event ni ka piny lyet adada, baika eno be dok pe ber. Jo ka iruko gwok itetei nongo olo olo aeration tye. Ento jo okene giruko baika eno ni i long. Yeah, ata ineno gin ma oweko awaco kuman ni, tye jo mukene ma giruko baika, baika tye silk. Tye ki lakodi gin mo ineno calo ma meny meny iye ni dong ipenye kekeni aya ki dong bene gin ma an alworo ni polle weng tye macol. Imito dok obed nining? No, should have some colors mogo macalo maroon gi kala ma nongo pat ki col pien macol eni absorbing a lot of heat Emma wan wangeyo ni gin macol kwanyo lyeto madwong Kiwaco ni myero ibedo me kita boss mego wer kwede myero iwoto free calo lee pa dyel ento in icito itye umo mere jami weng ni puk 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 kwone bedo ki ning in the long run effect-te bedo tye i kom yot komi i kit me nyolo sexual reproductive health rights ki ni lyeto ma donyo i komi madwongi romo bedo ki peko cilo mogo ma nongo in itye ka containing romo bino ki peko Oweko wan oloko eni, wan gin ma nongo wan ongeyo ci bene wan owaco, ka bene wawaco i yo ma pe opore, line cim tye twolo, koni gin giwacowa ngo ma tye. Ento pire tek mada ni late bongo kiloko pire ba, kigwok maber, kilwok maber, nongo ma pire tek ma kitye waco ne tin ni kiketo i wi ceng otwo maber, Ento bene kit aparo waco kiket ki woro ba, pe dong kiyao ka maleng dong An, ni an mega amoyo woko, alwoko bene an i ceng abicel awoci Emma, alwoko an i koma bene pe alwoko acel, wa mukene ma nongo alwoko aketo gi i bag ka ma aketo gi iye ni Kiket wek. ki woro kol kiketo i nge ot kuca pe dok ka maleng ka ma nongo welo mo ma otuc ci dong kineno jami pa dano Awaco weng. in ibedo ata, nongo pud ibedo ata, latin cito kwanyo gini ki woko inongo nongo oruko i wiye. Orwatte kwede i doggola awaci daddy, ah, oruko tok, nongo odoko abili. Ka pa latin pa mego ka dong ikete i mego bol ata pud pe olwoko in dong ineno asara ka ma tye iye iringo iyoko latin wa peko meno walworo en eno oweko dano gimoyo ka mabor ni Gimoyo ot lwok. Ci imoyo ata ki lee wio atye ki welo nino mo i ot abedo ata alwoka aweko curwala piny Promise ocito ocito ka lwoko cinge i cink co odugo kwede dadi olesem pade wabweru itamo ni ngo otimme cam ogik.